Hello ma'am puno po ay channel siga tram nokchari ma'am ngasi gi video sidi idli hobugi na tawre bako idli se kamaina honi kamaina semgani ase hoboda kari kari hape ai doko kari change do ma'am no sumucharake aduga gi sondana badam gi chutney ama leire bako yamna hawe chutney sisu ado badam gi chutney se kamaina semgana do ma'am no sumucharake bako adudi makha taba video so mengminarsi video se skip tawduna yengbiu ko ma'am Suji se sigi tengol macha se ma lobire doi matung da dei sina sigi tengol se khitang wa na lobire ma'am du kaidi chamas macha ma hapchan birani ising je sumaina adoi ani se phajana mix taw birani bako phajana mix taw bai matung da minute 35 mo phajana makhong kujala thambirani minute 35 matung da sumaina hoire ma'am mahi se phakchana leibane bako do kaidi ising je khitang tang hapaga magi better sem doini ili sigi sumaina ising je khara khara hapirani ising je sumai khara khara hapai matungda phajana ka mix tawbirani abako ot pale pa yade ma'am sumaina phajana ot piwa bako phajana mix tawbirani sumaina aduga gi ising je khara wale sumaina ka khitang ka hapai ising je magi mahi se phajana sem doini ma'am sumaina phajana ot piro ising je khara hapaga sumaina phajana ka mix tawbirani doi thum je khitang hapchalle thum yam hapa yade ko ma'am chamas macha je khitang khaibok ma hapchalle bako khitang ka adoi phajana ka mix tawbirani sumaina Adoidi baking soda je khara hapchalle baking soda gi maute ino hapa yabane ma'am ino lerdi sum ino hapiwa bako aidi baking soda oina sum hape baking soda hapai matung dang ka sumaina angka phajana mix tawbirani otpal lepa sunga yade ma'am sumaina phajana opiwa bako adogi magi mai se yare ma'am hujik sumaina oidone ma'am mai se sigi changda lehenbiu ko mai se hujik phajana yare chapchare mai se sumaina oirani Hojik iligi stand siga mathaki gol se round lei basiga thao taisana thambiu ko hanbadagi adoi matung da ngasagi ili ngasai semado hapchan bire mathak cha thao taisan thamdradi ma'am horen ili se lauthok pada nappane ba adona sumaina hanbadagi thao taisala thambira sumaina phajana hapchan biro adogagi phajadra yengo ma'am sumaina hapchana loire hapchan birani sumaina phajana adoi matungda sondona ising je sawla thambire bako ising yamna hapa yade makha se ising sumaina khitang hapiro ahanbadagi sumaina sawla thambiu ising se magi manin se na mulak toinya bako horen adoi sumaina phajana hapchan biro ase ma'am minute 35 36 ta phajana munbane bako adoi di makhong kusala thambirani minute 35 36 ki matungda hangdo yengbiro horen adoi sigana badam gi chutney sem doini abako sina badam gi chutney se phaja semage hojik ado badam se phajana ngaure ham bada phajana mulle khara khara pokhaire abako badam je khara khara pokhaira di phajana mullabane hoji grinder da phaja ta khai birani morok atekpa mani hapchalle duga gi di chana mani hum hapchalle abako ado ising khara hapchalle ising je mayam na mahi je khara lang chaning adi chum khara jam hapiu aidi jam na lang chaning daina chum khitang hape abako ado phajana grinder ta khai bire sumaina oire grinder khai bai matung da mai sumaina oire bako ado ngasai gi idli do mullaba yengasi hojik ma'am mellaba yengsi minute 35 36 phare bako ise ado thang sina phajana sumaina thille phajana paktra bako thena paktra di phajana mullabane ma'am ado phajana lokthok pirani ado idi ngasai gi idli gi chutney do thau da khara yeirage ado hangam maruga aduga gi kari pata ga ne hangam maru sega dugagi kari pata sega phajana sumaina thau da yeirani adoi matung da ngasai chutney dugi mathak ta hap tunya bako se sumaina phajana ibire ni se hawbani yam sumaina kari pata hapaga tawbase ne mathak siga phajana hoji haijan birani bako ngasai kari pata ga hangam maru ga thau da yei gibo sumaina phajana hapchalle phajana sumai hapchan birani phajana mix taw birani doi matung da hawrani ma'am phajana sumaina phajana mix tawbiwa bako sumaina oire gi chutney se ado aigi idli se ngasi se yengo phajadra ma'am yamna su soft oire ngasi gi idli se yamna su hawe bako ma'am su sum try to buegi recipe se yengaga hawi haute comment da sum haibiro bako ado sumaina oire yam soft oidera yengo ma'am yamna su simple loiba yamna su machan su yam changda bako siga ma'am na gajar soiraga doidi sum hapa yai bako gajar alu mache macha soiraga mache taraga ngauraga sum hachan ba yabani yam hawbani dusu doidi sumaina simple da oi seme ngasi gidi bye ma'am